E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻoia tei hōroʻa faʻahou mai te fānaʻo nō tātou i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻo ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua, e fāriʻi atoʻa mai tō mātou nei tāpaʻo aroha. Nō reira tē fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻo tē rauti atu i teie mahana atoʻa, ʻorometua Manate, e aha tō ʻoe huru i teie mahana? E, ʻia ora na tuahine Adeline, i teie poʻipoʻi ʻāpī, mea maitaʻi roa ʻo vau i teie mahana, e haʻamaitaʻi atoʻa i te Atua i tō tātou fārereiraʻa. Tano atu tō tātou taeaʻe Anselme, tē ʻāmui atoʻa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, e tano atu ia Lea, nāna atoʻa mai e faʻanaho atoʻa mai te parau ia nō te mau haʻapurororaʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Te tahi atoʻa poroʻiraʻa tāpaʻo aroha i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, tano atu i te mau feiā atoʻa e peʻe mai nei ia tātou, nā roto i tā tātou rāveʻa o te rātio, te reo te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻia tīaʻi mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana. ʻIa ora na te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru roa tuahine Adeline, māuruuru ʻo fārereiraʻa, ʻia ora na maitaʻi, e ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Manate, e tano atu i tō tātou tuahine Lea, haʻapaʻo mai tā tātou haʻapurororaʻa. ʻIa ora na ʻoutou mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i te mau tuatāpaparaʻa, te vāhi te reira ʻoutou, nā te Atua tātou e tauturu mai. E tē vai ra paha te tahi pae rāpae mai Pōrīnetia, nā roto tahua natirara, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i roto i te fārereiraʻa. Māuruuru. Haʻamāuruuru tātou i tō tātou nei tuahine Lea, ʻo tē haʻapaʻo mai i tā tātou nei haʻapurororaʻa. Hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa reo. E te hora 8 i te pō, e haʻapuroro faʻahouhia atu ia teie nei faʻanahoraʻa. E nehenehe ʻoutou e fānaʻo faʻahou mai. ʻĀreʻa te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, te taime tā ʻoutou e hinaʻaro e hiʻo faʻahou, e tuatāpapa faʻahou, nehenehe nō ʻoutou e tuatāpapa faʻahou mai te reira. Nō reira, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha, e nā te Atua e tauturu mai tātou, nā te mana o tōna ra Vārua, i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie taime. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe arataʻiraʻa mai ia mātou, mai tō mātou mau taʻotoraʻa, e tae noa atu i te poʻipoʻi i hōroʻa mai ai ʻoe te aho ra nō mātou. E te faʻahiahiaraʻa o te mau ʻohipa atoʻa i ravehia e ʻoe nō mātou i te poʻipoʻi nā roto i tā mātou tuatāpaparaʻa. Nō reira hōroʻa mai ʻoe te aho ʻāpī, te māramarama ʻāpī, nā roto i te pāpetitoraʻahia mai ʻoe ia mātou, i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Tā mātou ia pure fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, haʻamaerehia e te aroha. E tā tātou ʻīrava tumu, roto noa i te Hepera pene 11, ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, nō te faʻaroʻo i ʻore i pohe atoʻa ai te faʻaturi ra ʻo Rahapa. ʻA pohe ai te feiā faʻaroʻo ʻore ra, ʻoia i fāriʻi maitaʻi i nā manu ra. ʻAhani te taeaʻe Sam, ʻia au i te pōpō ra tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, te hōʻē haʻapaʻo maitaʻi ʻāpī. ʻOia mau, tuahine Adeline, māuruuru, e ʻite ra tātou te parau nō teie nei here ia Rahapa. E vai na tōna oraraʻa, e ora na ʻōna te hōʻē oraraʻa i roto i te ʻoire nō Ieriko, tē vai ra tā rātou mau peu, tā rātou mau haʻamoriraʻa, e tā rātou mau faʻanahoraʻa. ʻIa tae mai ra teie nau ʻite nō ʻĪteraʻera ʻo tei tonohia mai e Iotua. I te parau tā rātou e faʻaroʻo na, nō niʻa i te parau te miti ʻuteʻute i haʻapāpāmarōhia, e te parau nō Ioritana, ʻua ʻite pāʻatoʻa rātou te reira mau ʻaʻamu, e nā te reira ʻaʻamu, e te mea teie te mau tiʻa nō ʻĪteraʻera i tae mai mua iāna, ʻua taui tāna hiʻoraʻa. Tē ʻite ra ʻōna, haʻamau ra ʻōna tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua. Nō te mea ʻua tae roa mai mua iāna, ʻua ʻite roa atoʻa ʻōna, tē vai mau ra te Atua. E ʻua ʻite atoʻa paha ʻōna te roʻo, nō te mea tē parau ra atoʻa te ʻīrava 11, ʻua rurutaina te mau taʻata atoʻa ra. ʻUa ʻite rātou e aha te ʻohipa e tupu i muri mai. Nō reira, roto terā oraraʻa tahito, oraraʻa te haʻamoriraʻa ʻītoro, roto i te mau peu o teie nei ao, e orahia ra i Ieriko, Tē ʻite ra ʻōna hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, hōʻē tiʻaturiraʻa ʻāpī, ʻua taui i tōna oraraʻa. E nā roto i tōna faʻaroʻo, ʻua nehenehe ʻōna e uhe tōna tiʻaturiraʻa, mā te tāparu, nā roto ia tōna aniraʻa i teie nau tiʻa nei, ʻia haʻamanaʻo mai, ʻia tapu atoʻa rāua i te Atua, ʻia faʻaora ia rātou, ʻia tae mai taua ʻaroraʻa i Ieriko ra. E, ʻeiaha noa nōna anaʻe, nō tōna atoʻa ra nā metua, e tōna mau taeaʻe, mau tuahine, e te ʻōpū fētiʻi atoʻa tei ʻāmui mai iāna i te reira taime. Nō reira, i ora ai, e parau ai, i ora ai ʻo Rahapa i te faʻaroʻo. ʻEiaha rā i te faʻaroʻo anaʻe, ʻeiaha paʻi faʻaroʻo noa, nehenehe ʻoe e faʻaroʻo noa, mea ʻaita rā e hoʻi paʻi ravehia. ʻUa faʻaroʻo ʻōna, ʻua ʻite ʻōna te parau i ʻatutu na, tē faʻaroʻo ra ʻōna, e tē faʻaʻohipa ra ʻōna, nā roto i te faʻaoraraʻa i teie nau tiʻa nei. E tā tātou e parau ananahi ra, ʻia ʻore paʻi teie nau tiʻa e tae, e hoʻi i ʻĪteraʻera, e hoʻi paʻi i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nā vai e faʻaora iāna ʻia tae mai te nūnaʻa, ʻia tae mai terā nuʻu ʻaroraʻa ia Ieriko? Nō reira, ʻua tūraʻi te Atua iāna, ʻia faʻaora i teie nau taʻata nei, e ʻia hoʻi anaʻe, e ʻua tapu ʻōna, nā roto i teie nau taʻata nei, i te Atua, ia Iehova, e faʻaora atoʻa mai ia rātou pāʻatoʻa. Nō reira, ʻua taui te oraraʻa, ʻua taui te tiʻaturiraʻa, ʻua taui te faʻaroʻo, ʻua taui te faʻanahoraʻa, e tuʻu tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Nō tātou tō teie mahana, e poroʻi terā nō tātou teie mahana, tē riro nei teie mau parau e haʻapiʻiraʻa ia tātou teie mahana. Mau hoa here, mau taʻata tupu atoʻa, ʻa nānā tō tātou mata te mau ʻohipa e tupu ra ʻati aʻe i teie nei ao. ʻEita teie ao e maitaʻi faʻahou atu ā. E hoʻi mai Ietu, nā Ietu e faʻaoti i te parau nō teie nei ao. ʻO vai tā tātou tiʻaturi, ʻo vai tā tātou e auraro, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo. Taui tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. ʻUa faʻaroʻo Rahapa, ʻua haʻapaʻo atoʻa Rahapa, e ʻua faʻaʻohipa i taua haʻapaʻoraʻa ra. Tā tātou upoʻo parau, hoa here mā, nō teie mahana, te mau faʻaauraʻa faufaʻa o te faʻatupu i te ʻaimārōraʻa. Te mau faʻaauraʻa faufaʻa o te faʻatupu i te ʻaimārōraʻa. E tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tō roto ia i te Iosua i te pene 9, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 20. ʻEita te reira e taiʻohia atu nō te poto tā tātou nei taime tuatāpaparaʻa. Iosua, pene 9, ʻīrava 1 e tae atu i te 20. ʻUa tiʻa ia Iosua i roto i tāna faʻaʻohiparaʻa i te ʻāpiti, te parau tiʻa e te maitaʻi rahi, nō te faʻatitiʻaifaro i te fifi i faʻatupuhia e te haʻavare a te ʻāti Tipeona. E tōna atoʻa taua-ʻore-raʻa nō te mea, ʻaita ʻo Tipeona, ʻaita ʻoia i fāfā atu i te Atua. ʻUa ʻite tātou inanahi ra, e ʻua ʻitea te faʻaroʻo o Rahapa nā roto i tōna tiʻaturi pāpūraʻa i te Atua o ʻĪteraʻera, ʻāreʻa tō te ʻāti Tipeona, ʻua faʻaʻite mai ia nā roto i te haʻavarevare, ʻaore rā i te haʻavare. ʻOrometua, e aha te ʻohipa i tupu i roto i teie nei pene, pene 9? E aha te hape tā te mau taʻata o ʻĪteraʻera i rave? Te mea nāfea teie hape hōʻē i faʻaʻite ai te nūnaʻa tāʻatoʻa i te faʻaauraʻa atu i te faufaʻa ia rātou i te mate tapu atu? E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou? Tē au ia tāpeʻa mai i niʻa i te faufaʻa i te ʻimiraʻa i te hinaʻaro o te Atua hou ʻa ʻohipa ai. Māuruuru maitaʻi, teie pene parau tā ʻoe i faʻahiti iho nei, mea rahi te mau faufaʻa e vai nei nō tō tātou ia oraraʻa i te pae vārua. ʻA tahi roa, e aha te ʻohipa i tupu? I muri mai i te toparaʻa o Ieriko, tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te Iosua i te pene 6, i roto atoʻa i te upoʻotiʻaraʻa tō ʻĪteraʻera i mua i te fenua nō Ai, Iosua i te pene 8, i teie taiʻoraʻa nā tātou, rave rahi mau nūnaʻa Tanaana, ʻo tē hinaʻaro atoʻa e ʻāmui atu ia ʻĪteraʻera, nō te ʻaro atu ia ʻĪteraʻera. Terā rā, teie mau ʻāti nō Tapaoni, teie mau ʻāti Tapaoni, e faʻaau rātou i te faʻaauraʻa taʻa ʻē. Maoti rā, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Pīpīria, mai te ʻīrava 3 tae atu i te ʻīrava 6, tē ʻitehia ra ē, e ʻahu rātou i te ʻahu, mai te mea ra ē, e mau taʻata terā mai te fenua ātea. E faʻaʻite rātou i tā rātou mau mau māʻa, mau māʻa marō, e tae noa atu, mau māʻa marō e ʻua tahito atoʻa, e tā rātou mau fāriʻi uaina, ʻua tahito atoʻa. ʻIa nehenehe paʻi rātou ʻia faʻaʻite hoʻi paʻi ia ʻĪteraʻera ē, e ʻere rātou nō ʻō nei, nō terā ia mau fenua ātea, ā? E aha te tumu, e aha te fā o teie nūnaʻa tapaoni? Maoti rā, hinaʻaro rātou e faʻaau te tahi faʻaauraʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia ʻore paʻi rātou ʻia taparahi haʻapohehia, ā? ʻIa au tei faʻaroʻohia, nō te mea e haere mai rātou nō te tāʻiri ʻoia i te mau nūnaʻa nō Tanaana. Teie rā, i roto i terā faʻaauraʻa tā rātou i rave, terā raveraʻa tā teie mau nūnaʻa nō Tanaana i rave i mua i te aro o ʻĪteraʻera, ʻua tupu te tahi faʻanahoraʻa, maoti rā, te tahi hape, te tahi hape tā ʻĪteraʻera i rave. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, i roto hoʻi, i roto i te Ioane pene 9, e te ʻīrava 14, tē taiʻo atu nei au. E ʻua rave ihora te mau taʻata o ʻĪteraʻera i tā rātou māʻa, ʻua ʻamu, e ʻaore aʻera i ui i tā Iehova ra parau. E aha ia te tahi hape mau, hape rahi, tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rave i ʻō nei? Maoti rā, ʻaita rātou i ʻimi noa aʻe i te hinaʻaro o te Atua, ʻaita rātou i pure, i ani i te Atua. Nehenehe ānei tātou e rave? ʻAore rā ʻaita. E aha ia te tahi faʻanahoraʻa tā Iosua i rave? Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻua hāmani maitaʻi atura Iosua ia rātou, ʻua faʻaau ihora i te faufaʻa ia rātou, e faʻaorahia rātou, e ʻua tapu ihora hoʻi te mau tāvana o taua ʻāmuiraʻa ra ia rātou. Tē ʻite ra tāua ē, tātou ai ē, i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea, ʻia faʻaau anaʻe tātou, ʻaore rā, ʻua faʻaau ʻĪteraʻera i teie nūnaʻa ʻētene, nā roto ia i te mau rāveʻa e haʻatanotano riʻi paʻi i roto ia rātou, ʻua ʻite ra rātou ai ē, e ʻere roa atu i te hinaʻaro o te Atua teie. E ʻua ʻite tātou ai ē, ʻua haere mai ʻĪteraʻera nō te pūhapa i roto i teie nei fenua nō Tanaana, nō te mea fenua tapuhia te reira nā te Atua nō ʻĪteraʻera. E au ra iāna ʻia aha, ʻia tuma, ʻia faʻaʻore pauroa ʻoia i te mau raveraʻa, i te mau peu atoʻa a teie nūnaʻa nō Tanaana. E tē ʻite nei tātou ai ē, i muri mai, e toru mahana i muri mai, ʻua haʻamau te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te tahi faʻaauraʻa rahi i roto iāna. Terā rā, e ʻere roa atu ia te mea maitaʻi i mua i te aro o te Atua. E aha ia te ʻohipa i muri mai, i ravehia mai? Nō reira, tē ʻite nei tātou ai ē, te tahi mau taime, terā paʻi parau ai ē, nehenehe noa, ā? Nehenehe noa paʻi. ʻUa parau hoʻi e te parau a te Atua mai terā, terā rā, nehenehe atoʻa paʻi mai terā. ʻIa tae ana hōʻē taime, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i roto i te mau raveraʻa e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Te mau haʻapiʻiraʻa i te pae vārua, tā tātou e au ʻia rave, maoti rā, mai te peu paʻi e tē parau ra tātou ai ē, hōʻē Atua, hōʻē Atua tō tātou, ā? I roto rā te parau nō te raveraʻa, mea taʻa ʻē, mea taʻa ʻē. Tē vai ra te tahi mau feiā tē rave nei te ʻohipa tano ʻore, tē vai ra, ʻaita. Terā rā, hōʻē Atua tō tātou. I roto i teie mau manaʻo, eʻita vau e manaʻo ai ē hōʻē Atua tō tātou. Mai te peu hōʻē Atua tō tātou, maoti rā, hōʻē noa ia arataʻiraʻa, hōʻē noa ia huru oraraʻa. I teie rā mahana rave rahi mau, eʻita vau e parau ē mea rahi te mau faʻanahoraʻa. E piti anaʻe faʻanahoraʻa. Te faʻanahoraʻa a te taʻata, e te faʻanahoraʻa a te Atua. Ē? Tē nā ʻō ra paʻi Samuera 1 te pene 16 e te ʻīrava 7. Tē hiʻo nei te taʻata i te mea tāna e ʻite ra. ʻĀreʻa rā ʻo Iehova, e ʻite ʻoia i roto i te hohonu mau o te ʻāʻau. Tē ʻite ra tātou ai ē, i roto i te ʻīrava 14, tē parau ra paʻi te ʻīrava ē, ʻaita rātou i ui i te Atua. ʻAita rātou i ani i te Atua. Ā? Nō reira, Mea tātā roa nō tātou, ʻia tautoʻo tātou i niʻa iho i tō tātou paʻari. Nō te mea, e ʻere paʻi tātou te Atua, e ʻere paʻi tātou i te Atua, ā? Nō reira, terā ia te tahi mau hape mau tā ʻĪteraʻera i rave i roto i tōna oraraʻa, ā? I roto i tō tātou oraraʻa mau mahana atoʻa, ā? Noa atu ai ē, tē pāpū nei tātou i roto i tā tātou mau faʻaotiraʻa. Terā rā, e au ra ia tātou i te tahi mau taime e tāpeʻa i tō tātou hinaʻaro, e ani ra tātou i te hinaʻaro o te Atua. Pēneiaʻe nā roto i te haʻapaeraʻa māʻa, ʻaore rā, nā roto i te haereraʻa i te tahi vāhi, e pure ʻoʻoʻe na i te Atua. Nō reira, i roto atoʻa i tā tātou ʻĒtārētia i teie mahana, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia noaʻa i terā faʻataʻaʻēraʻa i te ʻino e te maitaʻi. Nō te mea, ʻia haʻapaʻo anaʻe tātou i te parau a te Atua, mai te peu ai ē, ʻo te Atua tō tātou paoti rahi. E au ia ia tātou ʻia aha, ʻia ani iāna, ʻia ani iāna. Nō reira, i te mau mahana atoʻa, te mea ia tā te Atua e tītau ra nō tātou i teie mahana. Nō reira, tuahine Aline, te pene 9 o Iosua, tē haʻapiʻi nei ia tātou, ʻeiaha roa tātou e haʻafaufaʻa ʻore i te pure, i te aniraʻa i te Atua, i roto i te arataʻiraʻa i tō tātou oraraʻa. Nō te mea, ʻo te Atua anaʻe te parau mau, ʻo tāna anaʻe ia mau faʻaueraʻa e maitaʻi roa ai tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Taeaʻe Anselme, i roto nā rāveʻa e piti, ʻoia hoʻi te rāveʻa tā Rahapa i faʻaʻohipa, e te rāveʻa a te ʻāti Tipiona e faʻaʻohipa ra. E aha tā teie noa rāveʻa e piti ʻo tē tūraʻihia, nehenehe e parau, tūraʻihia nā te riʻariʻa, e nā te hinaʻaro i te ora, e faʻahiʻo mai ra i te mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē, nō te aha te haʻafātataraʻa i te Atua, nō te haʻafātataraʻa i te Atua e tōna nūnaʻa. E aha paʻi te rāveʻa nā e piti atu, e faʻahiʻo mai ra ia tātou. ʻOia, māuruuru tuahine Adeline, ʻua hiʻo mai tātou mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma te parau nō Rahapa. Tē ʻite ra tātou te parau Rahapa, ʻua faʻaroʻo ʻōna te roʻo o ʻĪteraʻera, tō rātou tere mai te faʻaruʻeraʻa mai ʻAifiti, nā roto mai te ʻuteʻute, e te mau ʻaʻamu atoʻa o ʻĪteraʻera mai te mea ra ʻua faʻaroʻo atoʻa rātou. E nehenehe tātou, e nehenehe tō ʻoia parau, te mau ʻāti Tipiona. ʻUa faʻaroʻo atoʻa rātou, ʻua ʻite atoʻa rātou terā mau parau. Nō reira, tē vai ra te mataʻu, tē vai ra te taiā, e tē nā ʻō ra, te parau ra i roto i Iosua pene 2, ʻo Rahapa ē, ʻua tarapope te ʻāʻau o te taʻata. Tē taiā ra rātou. Mai te faʻaʻohiparaʻa ra a Rahapa, tōna ʻiteraʻa paʻi te mana o te Atua, te ʻohiparaʻa i niʻa i tōna nūnaʻa, te arataʻiraʻa, e te mau temeio atoʻa i rave, teie mau ʻohipa i tupu. Tē ʻite ra, te hiʻoraʻa a Rahapa, e Atua mana, e Atua pūai, e Atua tē faʻaora i te nūnaʻa, e tiʻa atoʻa ia te Atua te faʻaora mai iāna. Nā roto rā i tā Rahapa, ʻāʻau haʻehaʻa, fāriʻiraʻa ē, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻite atoʻahia mai. Te tahi hiʻoraʻa nō Rahapa, e ʻāʻau parau mau, ʻāʻau faʻahaʻehaʻa, ʻāʻau tā Rahapa. Te reira paʻi te tiʻaraʻa e au ia tātou i rave. Teie mahana paʻi, e ʻite nei tātou te mana o te Atua, fāriʻi atoʻa faʻahaʻehaʻa. Te mea i roto i te pene 9, tē ora tātou i roto i te parau nō te ʻāti nūnaʻa Tipiona. E parau, ʻua ʻite atoʻa rātou. Nō te mea tei roto rā te fenua Tanaana. ʻUa faʻaroʻo atoʻa rātou, ʻua faʻaroʻo nūnaʻa taʻatoʻa. 40 matahiti mai te reira ʻāmui haere noa ra. Teie mahana tē faʻaroʻo ra rātou tē tae mai ra. Tupu atoʻa te taiā. ʻĀreʻa rā tā te nūnaʻa Tipiona, ʻua faʻaʻohipa rātou te haʻavare. Te hunaraʻa i tō rātou huru, tō rātou faito, nō te aha, ʻia noaʻa te ora. Nō reira, te tahi atoʻa te mea tātou paʻi i teie mahana i mua i te parau nā te Atua. E roaʻa ānei te tahi huru haʻavarevare, e te faʻatūruriraʻa te manaʻo, tā tō Tipiona ia ʻohipa i rave. Noa atu tā rātou ʻite, noa atu te mau roʻo i faʻataehia mai, e te Atua, parau ʻaita paha rātou tiʻaturi roa i te Atua, mea, ʻua faʻaʻohipa rā i te haʻavare, te tāviriraʻa i te parau te ʻāʻamu o te oraraʻa. E te reira, te fifi atoʻa paʻi nō ʻĪteraʻera, ʻua varehia paʻi ʻo ʻĪteraʻera. Terā, te parau atoʻa ra ē, e aroha atu tō taeaʻe tō taʻata tupu. Mea, tō hai manaʻonaʻo ra, ʻua hōroʻa mai te Atua i roto i te Teuteronomi pene 7. Hou ʻoia ʻa faʻaue i ʻĪteraʻera ʻia haere i Tanaana, ʻua hōroʻahia mai te tahi faʻaauraʻa, faʻaotiraʻa tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera e au ʻia rave ʻia tae rātou i Tanaana. ʻia tiʻavaru paurohia terā mau nūnaʻa i Tanaana tāʻatoʻa, nō rātou te fenua. Teie mahana paʻi te tuahine Adeline, tē tupu ra te tamaʻi, tē ʻaro ra te mau mea, te mau fenua atoʻa, e hinaʻaro ra ʻo ʻĪteraʻera e ʻere paʻi nōna terā fenua. Te vāhi rā tā tātou i ʻite ra, ʻaita paha rātou e faʻaʻohipa ra te Pīpīria te ʻĪteraʻera, nā te Atua teie fenua Tanaana i hōroʻa nō ʻĪteraʻera. Terā rā tau, e tae roa mai teie mahana, e rā rātou e ʻaro mai ra, e ʻaita tātou pau. Tē ʻimihia nei te mau rāveʻa haʻavare atoʻa, haʻatūroriraʻa i te parau a te Atua, nō te haru i te fenua, nō te tiʻavaru ia ʻĪteraʻera. E tāvia e ʻite ra, e aha te mau rāveʻa i ravehia, maori rā, ʻo Rahapa, ʻua fāriʻi ʻōna te ʻāuta tarahapa, ʻua fāriʻi ʻōna te Atua, e nehenehe ʻōna e faʻaora, e faʻaora mai iāna, e tōna ʻutuāfare tāʻatoʻa, ʻāreʻa tō Tipiona, ʻua faʻatupu ia i te haʻavare, e ʻia nehenehe rātou ʻia ora. Terā huru faʻanahoraʻa e haʻavare ra. ʻIa ora rātou, i niʻa i tā rātou peu, i niʻa i tā rātou faʻanahoraʻa, i niʻa i tā rātou haʻamoriraʻa, e te mau atua tā rātou hinaʻaro ra e haʻamori. I roto rā i te Taratia pene 6 e te ʻīrava 7. Tē parau ra ʻo Pauro ē, eʻita te Atua e vare i te haʻavare. E te reira te vāhi e au ia tātou ʻia ara maitaʻi. Teie, tae roa atoʻa mai teie mahana, eʻita te Atua mana hope ʻo Iehova e vare ia tātou i te taʻata ʻia haʻavare. ʻImi noa atu ā tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou mau rāveʻa, tā tātou mau parau, eʻita te Atua e vare i te haʻavare. Nā te Atua i hōroʻa mai te mau mea atoʻa, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna e aha ra te parau te oraraʻa o te taʻata nei, e ʻeiaha nā tātou haere tūrori. Nō reira, te fifi o ʻĪteraʻera, ʻaita paʻi ʻōna i ani i te Atua, e aha mau rā, e aha paʻi te faʻanahoraʻa, nō, mea, e aha paʻi te au ʻia ravehia nō te nūnaʻa. E, te mea, ils ont joué sur les sentiments. ʻUa rave noa rātou i niʻa i te manaʻo taʻata. Ei, mea aroha roa. Mea maitaʻi, pēnei e pohe ifo, haʻamaitaʻi ifo, tauturu. Te tauturu noa rā atu te fifi mau. Te tara mau te reira e haʻafifi ia ʻĪteraʻera. E terā ia fifi tae roa atoʻa mai i teie mahana. Nō reira, tuahine Adeline, e parau tātou e faufaʻa tahito, e parau tahito teie nō terā ra tau. Mea taua ʻāʻamu ra, tē tupu noa nei ā e tae roa mai i teie mahana. E teie mahana, e tara rahi tā ʻĪteraʻera e faʻaruru ra, i roto i tōna oraraʻa i teie mahana nei. I roto rā i tō tātou oraraʻa pae vārua, ʻaita te mea nā, e hoʻi ana i te Atua ra, e ani i te Atua, e aha te faʻaotiraʻa, e aha te rāveʻa, e aha te manaʻo e au ʻia rave, i mua i te mau faʻaotiraʻa o tā tātou e tiʻa ʻia rave. Tā te peu parau a te Atua. Haʻamaitaʻi te Atua, nā te Atua e hōroʻa e arataʻi ia tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa here mā, ʻua riro te ʻaravihi o te haʻavare a te ʻāti Tipiona ʻo tā rātou ia rāveʻa, nō te faʻaoraraʻa ia rātou. Te taʻa-ʻē-raʻa ra i tā Rahapa, ʻaita ʻoia rātou i faʻaʻite i te hōʻē faʻaroʻo mau, e te hōʻē faʻaroʻo auraro mau. ʻOrometua, i mua i te rāveʻa tā te ʻāti Tipiona i faʻaʻohipa. ʻAita ānei tātou i nā reira atoʻa ra, mai te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi, te tūruʻiraʻa tātou i niʻa i tō tātou iho mau rāveʻa, tā tātou iho mau rāveʻa, e aha te au ʻia rave i te tau, nō te ārairaʻa atu, e te ʻaperaʻa atu, i taua mau herepata ra. E aha tō te au ia tātou i te tau, ʻia rave nā mua roa, hou ʻa tapu atu ai. Māuruuru. Te tahi paʻi mau hiʻoraʻa tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou i teie mahana, ā? Nō te haʻamea paʻi, haʻafaitoraʻa paʻi tō tātou oraraʻa i teie mahana, ā? Te mau taime, e haʻavā tātou i te taʻata, ʻia au te hōhoʻa tā tātou e ʻite ra, ā? ʻA tahi roa, te tahi mau taime, e faʻaau tātou te tahi mau ʻātiraʻa, pēnei e parau tātou ai ē, mea maitaʻi nō tātou, mea nehenehe nō tātou. Terā rā e fifi paʻi tātou i muri mai, mai tā Anselme hoʻi e parau ra. I te tahi mau, te rahiraʻa o te mau taime i teie mahana, e rave viti noa paʻi tātou, te tahi mau faʻaotiraʻa. ʻAita tātou i aha, ʻaita tātou i ui i te Atua. ʻAita tātou i, nā hea paʻi nā, i fāfā i te tahi mau feiā nehenehe tātou e tiʻaturi, mau feiā paʻari ānei, ā? Nō reira i teie mahana, nō te aha te taʻata, te tahi mau taime te fifi nei, te parau hoʻi ra, nō te mau feiā i te pae faʻaroʻo, nō te aha rātou e fifi ra i teie mahana, nō te tahi mau faʻaotiraʻa, ʻaita paʻi tātou i fāfā i te Atua, ʻaita paʻi tātou i pūpū atu i roto i te rima o te Atua, ʻua rave noa tātou nā niʻa i tō tātou hinaʻaro, i tō tātou pūai, ʻua tae rā hōʻē taime, e aha te ʻohipa i tupu, ʻua topa tātou, ʻua fifi tātou. Haʻamanaʻo tātou teie tamaiti i te haere i te fenua roa, ā? Nō te aha ʻōna i ani ai tāna tuhaʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻōna e ʻia māha maitaʻi tōna hinaʻaro. Tē ʻite nei tātou ē, ʻia taiʻo anaʻe vau i roto i te puta Māteri, te parau ra o te ariʻi Toromona i roto i te pene 14 e te ʻīrava 12, Māteri, pene 14 e te ʻīrava 12, e hape ā te taʻata i te ʻēʻa, e mea tiʻa ia i tōna manaʻo, ʻo te hopeʻa ra, ʻo taua ʻēʻa ra, ʻo te pohe ia. Tē taʻa ra ia tātou, te taʻata i teie mahana, te mau manaʻo atoʻa tāna e tuʻu nei, e ʻere te mau manaʻo maitataʻi. Mai te mea rā, e auraro tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, e rave tātou i te manaʻo o te Atua, ʻia au te hinaʻaro o te Atua, eʻita ʻōna e haʻapohe ia tātou. Nō te rahiraʻa o tō tātou mau manaʻo taʻata, te hopeʻaraʻa, tē nā parau ra te Pīpīria, ʻo te pohe ia. Teie nei, nāhea paʻi e ʻape, ā? I roto i te raveraʻa i teie mau faʻaauraʻa, ā? ʻAore rā, i roto i terā toparaʻa tātou i roto i teie mau herepata, maoti rā, ʻa tahi roa, e au hoʻi ia tātou ʻia aha, ʻia ani i te Atua, e ʻimi tātou i te Atua. Te piti, e au ia tātou ʻia aha, ʻia tautoʻo tātou i niʻa iho i tāna parau. Nō te mea ʻo tāna parau, tē parau ra Taramo 119 i te ʻīrava 15, ʻo tō parau na, e rāmepa tāʻu parau i tōʻu nei ʻāvae. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua moʻe ia ʻĪteraʻera i teie mau mea. Ā? Nō te mea te Pīpīria, ʻo ʻoia anaʻe ia tē arataʻi ia tātou i te vāhi pāpū, i te vāhi maitaʻi. Nō te aha paʻi ʻo ʻĪteraʻera i moʻe ai i teie mau parau? E te tahi mau taime e au atoʻa ia tātou ʻia ara maitaʻi i te mau vārua e vai nei, haʻatiʻa ia tātou. Ā? Mea maitaʻi te tauturu i te taʻata, haʻapaʻo maitaʻi rā. Nō reira, e au ia tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia pāpetitohia tātou i te Vārua Maitaʻi. E au ia tātou ʻia ani i te Atua, te Atua hōroʻa mai ʻoe terā taoʻa hōroʻa nā ʻoe, ʻia ʻite mātou i te ʻino e te maitaʻi. Ā? Nō reira, te rahiraʻa o te mau ʻohipa atoʻa i ravehia, e au hoʻi ia tātou ʻia nā reira. Tē vai atoʻa ra paʻi te tahi tumu, nā, te tahi tumu parau, mea maitaʻi atoʻa nō tātou ʻia paraparau. Terā ia parau e auraro, ʻaore rā tiʻaturi. Ā? Tē parau ra te Pīpīria i roto i te Itaia, i te pene 40, i te ʻīrava 31, e maitaʻi tō te taʻata e tiʻaturi nei i te Atua, nō te mea ʻo ʻoia ia tei faʻaʻāpī i tōna pūai. E aha ia tōna auraʻa tā teie ʻīrava e faʻaʻite nei ia tātou? E au ia tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou i te faʻaʻoromaʻi. E au ia tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou i te tīaʻi i te mau pāhonoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha paʻi tātou e horo vitiviti noa i roto i te mau mea atoʻa. Nō te mea, ʻia fifi anaʻe tātou, eʻita paʻi tātou e maitaʻi mai. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo, e au ia tātou ʻia pure i te Atua. Pure i te Atua. Ā? I muri mai te pureraʻa i te Atua, nehenehe atoʻa tātou e hiʻo, e aha tā te Atua faʻanahoraʻa nō tātou i teie mahana. Ā? Nō te mea ʻo te Pīpīria anaʻe te puta nō te arataʻi ia tātou i te pae ʻāvae o Ietu, ʻo Ietu, ʻo te parau mau ia. E te tahi mau taime, mai tā te ariʻi Toromona e parau ra, mea maitaʻi atoʻa nō tātou ʻia fāfā i te tahi mau taʻata, mau taʻata faʻaroʻo atoʻa te reira. Ā? Nehenehe tātou e ani, e ui haere ia rātou, e aha tō ʻoe manaʻo, nehenehe ānei au, ʻaore rā ʻaita, ʻaore rā e tīaʻi paha. Nō reira, mai ia ʻĪteraʻera, ā, e tae noa atu i teie nei, teie mau ʻati nō Tipeona, ā, te tahi mau taime, e nehenehe tātou e heʻe i roto i tā rātou mau haʻavarevareraʻa, terā rā, i roto rā i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e au ra ia tātou ʻia tuʻu tō tātou nei tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te pureraʻa i te Atua, mā te tīaʻi i tōna arataʻiraʻa, ā? E mā te tāmata atoʻa i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei, ʻia au te pāpaʻiraʻa a te parau mau, a te Pīpīria, e te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. E reira tātou e aha? E reira tātou e nehenehe e ʻape i te mau herepata, ʻaore rā te mau haʻavarevareraʻa a te taʻata. Nā tātou rā e hiʻo, nā tātou e faito, e nā tātou atoʻa e haere atu i roto i te faʻanahoraʻa a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua, ʻua here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E tē vaiiho atu nei mātou i te tahi mau ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻoia ia i roto i te Paraleipomeno 1, i te pene 28 i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, e ʻo ʻoe hoʻi e tāʻu tamaiti e Toromona, ʻia ʻite hua ʻoe i te Atua o te Metua nei, ʻa haʻamori ai iāna mā te ʻāʻau mau, e mā te tiʻa roa. E ʻimi hoʻi Iehova i te mau ʻāʻau atoʻa ra, e tē ʻite ra ʻoia i te mau manaʻo atoʻa ra. ʻIa ʻimi ʻoe iāna ra, e ʻite atu ʻoia ia ʻoe. ʻIa faʻaruʻe rā ʻoe iāna, e faʻaruʻe roa atoʻa mai ʻoia ia ʻoe. Paraleipomeno 2, Paraleipomeno 2, pene 15 i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra. ʻA faʻaroʻo mai na e ʻAta, e Iuta, e Peniamina atoʻa. Tē pihaʻi iho Iehova ia ʻoutou, ʻoutou i ʻati mai iāna ra. ʻIa ʻimi ʻoutou iāna, e ʻitea ia ʻoia e ʻoutou. ʻIa faʻaruʻe rā ʻoutou iāna, e faʻaruʻe atu ʻoia ia ʻoutou. Nō reira, i niʻa i teie nei ʻīrava, tē taʻa ʻē nei tātou. Tē tiʻaturi nei mātou i roto i teie nau ʻīrava, ʻua riro te reira e tautururaʻa atu ia ʻoutou, i roto i tō ʻoutou nei oraraʻa. E tā mātou poroʻiraʻa ia ʻoutou, faʻaitoito anaʻe. E fārerei faʻahou ā tātou ananahi, ʻua tiʻa te Atua, e ʻia tiʻaturi ra ia tātou tātaʻitahi. Nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, tō mātou tāpaʻo aroha tātaʻitahi, e ʻia haʻamaitaʻi mai ia te mana o te Vārua ia ʻoutou i te tūraʻa o teie nei mahana. E pārahi anaʻe, e ʻia ora na, e nā tō tātou taeaʻe, tō tātou ʻorometua, Manate, e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. Te Atua mana hope, māuruuru maitaʻi nō teie tumu parau rarahi faʻahiahia, te parau ia nō te ʻiteraʻa i te mea maitaʻi, i te mea ʻino, te mea tano, e te mea tano ʻore. Nō reira tē tītau nei mātou, ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou. ʻEiaha ʻoe e vaiiho ia mātou, ʻia faʻaoti mātou i te tahi mau faʻaotiraʻa, e riro te reira mau faʻaotiraʻa i te fifi, i te haʻafifi mai ia mātou. Nō reira, te Atua, ʻoe te tumu, ʻo mātou noa iho ā. Nō reira, tē piʻi nei mātou ia ʻoe, ʻia faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara. Faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau piʻo atoʻa, ʻo tā mātou i rave, ʻo tā mātou i faʻaoti. ʻAita mātou i ʻimi ia ʻoe, ʻaita mātou i ani ia ʻoe. Nō reira e te Atua, fāriʻi mai ʻoe i teie nei pure nā mātou, tae noa atu te mau tumu pure atoʻa e faʻataehia ra i mua i tō ʻoe aro. Tiʻa ia ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, tā mātou e ora nei, e ʻia faʻatupu atoʻa mātou i tō ʻoe hinaʻaro i roto i tō mātou oraraʻa, nā roto i te pūpūraʻa tō mātou taʻatoʻaraʻa ia ʻoe. Nō reira, tauturu mai ʻoe e te Atua, e fāriʻi mai ʻoe i te pure, i roto ia ʻoe Ietu Metia. ʻĀmene.